tseg. Pab tseg los? Pais nram nroog ne, mus yuav khoom ne. Pais nram nroog no. Pais nram nroog na. Muaj ntau ntawd. Ntau ntau yuav muaj na, tsis thim txiv na. Kuv, xab mais no lawv ua tsheb muaj ntau ntawd. Ntau ntau tiam sis kuv 2020 xwb, 19 kuv tsis tau muaj. 2020 tau txog na, lawv tsis tau kam no kom koj ua. Ua ntej ne. Tsis tau, tsis tau, pab mais na. Pab mais cas tsis thim xwb na. 4 lab thiab los. Yuav muaj nyiaj na. Muaj nyiaj koj tas, muaj nyiaj yuav mus yuav khoom los tas luaj no. Koj tsis pom peb muaj tej xav nab tej no thiab los cas. Txog puag nram nroog lawv haj yam pab meej loj tshaj no, rau qhov koj lub tsheb koj ua ntau ntawd 2020 na. Kuv muaj ob peb txhiab no xwb, tsis muaj, muaj ces tsis laib mus yuav khoom lawm. Tsis muaj ces kab tsheb cia. Ob peb hnub koj tuaj caij tau kas. 4 lab thiab los. Luag peb mas. Tsis tau, tsis tau, rau qhov koj cov ntau ntawd. Luag peb tsis ob kuv. Tsis tau, tsis tau. Muab los 4 lab ces muab los mas. Ntshe tsis kam ho. Txhob ua nyuaj nyuaj mas. Tsis tau. Ob lub yom? Ob lub li cas na? Thwj rau peb koj txog nram nroog tseem pab meej loj tshaj no. Nyiaj npib ne. Peb kiag nce, kuv nce peb rau koj. Tsis tau, tsis tau, tsis tau. Koj tsis tseg ib kuv li. Koj yeej muaj ntau, yog koj tsis muaj koj yeej tsis tuaj mus nram nroog na. Tsis muab 4 lab los. No xwb yom? Li no ces tsis tso koj mus li ho. Tsis tau mus ntag los. Mus. Kuv tsis ua ntau ntawd koj mus nrad hais tias kuv ua no. Koj tsis ua zoo koj mus nram ko lawv, koj tseem pab meej loj tshaj no na. Tas luaj no ib pliag los tseem kuaj dua thiab mas ntau kiag sob, dib tag npaum li. Rov qab zov ib ntsis muaj tsheb tuaj dua no sim kuaj khuj ua nyiaj no seb, cov Hmoob nqe roob no khuj ua nyiaj kiag xwb ntag los. Koj tuaj pab tsi? Nram nroog nrad. Nram nroog. Hnub no yog yawg loj lawv kom peb tuaj saib kev cov neeg pais los no lauj. Hnub no vas xaum ne. Vas xaum los rau qhov lawv kuv hnov yawg loj tias muaj ib txhia neeg pheej ua luam no ces kom peb los kuaj kev. Tsis ua luam ne. Txawm tias nej tsis kuaj los ntshe, nej tsis ua los ntshe tau kuaj rau qhov tias neeg ua luam coob ces cov ua li cas los muaj ces peb tsis paub ne ces peb yuav tau kuaj. Tab sis kuv saib koj tsheb no tej zaum yuav tsis muaj dab tsi tiam sis koj lub tsheb no koj yuav los koj ua ntaub ntawv li cas lawm? Puas tau tag sij hawm? Ntaub ntawv qhov xub li ho, koj ntawv tsheb pawg lug no tev ni qhab thaab los qhov xub no na. Xyoo 2035. 35 tag sij hawm. Tau tag na, tom ntej no xwb, tam sim no kuv yog 2019. 2035 tom ntej los mas tiam sis lawv twb tsis tau txog 2035 lawv tsis tau pub neeg ua. Tso neeg ua 2019 tso 2020 tseem ua cov tshiab. Koj ua koj tej ntaub ntawv no na nws dhau sij hawm lawm na. Raug nplua lawm. Ob choj nyiaj nplog ua nyiaj Hmoob no. Kuv yuav muaj nyiaj na, kuv tuaj no kuv nqa ib choj thiab ob kis na, na, es kuv yuav muaj nyiaj rau koj na, yog koj yuav ob choj na. Cia li them nyiaj los xwb mas, yog hais tias rau qhov koj lub tsheb no dhau sij hawm na, 2035 na, them nyiaj los ob choj. Tsis muaj nyiaj them li, kuv tuaj pem zos npaj noj tuaj xwb, nqa ib choj ob kis tuaj, yog koj yuav ces muaj ib choj koj, tseg ob kis yuav khoom los, yog koj tsis yuav ces tsum. Txawm tias npaj noj npaum cas los yeej yog peb txoj cai, peb cov nom ua li no ces nej yuav tsum tau them thiab. Ces them ob choj los. Tsis them, tsis muaj nyiaj. Tsis tau, yog tias koj tsis them, kuv qhab loj nram kab xuag tsis lawv yam raug nplua loj yog koj mus qhov no nrad na. Lawv nplua los kuv twb tsis muaj nyiaj ces no kuv them ib choj koj xwb, yog koj yuav na. Them los them los ob choj lawm. Ib choj xwb. Ib choj los them los yog li. choj ces kuv them, ho yog ob choj ces tsis muaj os. Ob choj ob kis. Muab los, tiam sis ib choj los ntshe tshua tau thiab na. Nyiaj Hmoob no los? Yog mas. Nej yuav mus khawb cas? Peb yeej muaj cia os. Tau lawm, yog li them nyiaj tag ces mus lawm. Nej daim nyiaj no zoo nej nyuam qhuav mus khawb no, ntsaum muab noj noj ne. Khawb ntev los hav xav zoo ntsoj, twb yog nej thiaj muab, tsis yog nej tsis tau. Ntawd mas koj tsij mus. Ntawd mus, zoo mus txog nrad tsam lawv pav mas koj tshiab nplua koj thiab lawm. Cas nyiaj Hmoob no zoo no no. Las mas, yus yog cov me yus kuaj tau cas ua ntawd. Zov lub tshiab.